Цӕгат Ирыстоны ковид-рынчынтыл дыууӕ бонмӕ бафтыд 35 ӕнӕхъӕнмӕ иу дӕсӕм хай проценты. Дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 228 уӕгъд бынаты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой оперативон штабы ӕмбырды. Амыдта йӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Ковид-стационарты равӕрдтой фӕндзай уӕлӕмхасӕн сынтӕджы. Уыдонӕй 30 сты республикӕйы сывӕллӕтты рынчындоны, дыууын та Рахизфарсы районы рынчындоны. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинадмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты ӕрвылбон карздӕрӕй ӕххӕст кӕндзысты эпидемиологон домӕнтӕ. Медицинон ӕххуысы фӕдыл тагъд ӕххуысы станцӕ ивгъуыд суткӕмӕ райста 1138 курдиаты. Сывӕллӕтты республикон рынчындонмӕ суткӕмӕ бахауд дыууын иу сывӕллоны. Ӕдӕппӕтӕй дзы дзӕбӕх кӕнынц 67 сабийы. Ныртӕккӕ республикӕйы коронавирус рабӕрӕг 556 сывӕллонмӕ. Ӕппӕты фылдӕр сты Мӕздӕджы ӕмӕ горӕтгӕрон районты. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй райдиан кълӕстӕ дистанцион ахуырады ййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ Сергей Меняйлойы указмӕ гӕсгӕ хойрӕгты чыргъӕдтӕ ифтонг кӕндзысты ӕххуысцух бинонты скъоладзауты фыццӕгӕмӕй иуӕндӕсӕм къласы онг.